240 हमें तेल भराया था। एक महीना भी नहीं हुआ यहाँ पर। रिसेंटली केस हुआ है, अभी तक भी नहीं हुआ, कैसा होगा ये सब? क्या इलेक्ट्रिक समस्या है? बार बार होने से इतना हम लोग इतना खाली बोतल, खाली बोतल है, खाली बोतल है। किसे मारने मारे का? बार बार, बार बार, हाँ? 200 रुपए डाला है, 2 लीटर होना चाहिए। अभी पर एक महीना भी नहीं हुआ। देखिए, देखिए। हम लोग क्या, यहाँ में क्या करने के लिए? लूटने के लिए आए क्या? लूटने के लिए आए क्या? रिसेंटली यहाँ पे एक केस हुआ है। रिसेंटली भी एक केस हुआ है। पहले जो लूटने के लिए आए क्या? यहाँ तो बार बार हो, एक महीना भी नहीं हुआ। एक महीना भी नहीं हुआ है। Lahai S 200 di lang nani achung ta batai batai lu balik kodi achung ta batai batai. इस बार नहीं होगा। हम चेक कर देते हैं। इस बार तो नहीं होगा। ओए, ये ऑफ करो। मशीन ऑफ कर दो अभी। डाल, डाल। अभी डालो। डालो, अभी डालो। Bang off elo, tiada off elo, huda off elo. Bang melu non ke. আচ্ছা, এই দিনা হে তই প্ৰব্লেম হৈ আছে বোলে, এতিয়া চলাই দিম তই, হা? হা? এই দিনাৰ পৰা হোৱা নাই কিলা এইবিলাক? কি এতিয়াতো এই ঘটনাটো এনেকা ষ্টাৰ্ট হৈ গ'ল? এই কিবা পইচা কিবা কাৰণে হৈছে নেকি? क्या भेजेगा? अभी कितना हुआ है? कैसे भेज देगा उसको? अभी मारेगा किसे देगा? मारेगा नहीं, डालेगा बाल। 100 बार में बोल दिया कि आपको भैया, रुक जाइए, थोड़ा हम चेक कर देते हैं। भैया, बोल रहे हैं। कैसे चेक करने के लिए? यहाँ पे पेट्रोल डालने के लिए तो किसे चेक करेगा यहाँ पर? किसे चेक करेगा? भैया, तो चल गया ना, तभी हम बोला, भैया, आप थोड़ा रुक जाइए, हम आपको थोड़ा चेक कर देते हैं। किसे चेक करेगा? किसे चेक करेगा? किसे चेक करेगा? किसे चेक करेगा? भैया, तो हम चेक करेगा, हम अपना हाँ, किसे चेक करेगा यहाँ पर? भैया, तो चल गया है ना, तो भैया को हम तभी बोला कि भैया, आप थोड़ा रुक इधर, इधर। आपका नाम क्या है? हाँ? कहाँ पे है? आज भेज दूंगा बिहार, बिहार। आप Milik, kalau dam tuh. Live dam, live dam. Langlokso Road petrol pump chu hasi alam do thulang do thulo agilo alam jo. नंबर तो मार देगा, तो 200 दिन ढालेगा। कितना हुआ? भैया, आप फिर से भी आया था भैया, देखिए, झूठ नहीं बोलता है हम आपको। हम आपको बोला ना कि भैया, आप रुकिए, हम चेक करते हैं। कर देते हैं ना, आपको चलेगा। मेरा खराब है ना। यहाँ पर देखा, यहाँ पर 240। आप कितना के मांगा था? 200, 200, 205 का गया। Dokmoka petrol pump lo. Ai, chiklo ta ladak problem ho, ko tu na tu le jalo tame arjulo. Pala sudu ta yang juli thai chok chok. Pala yang juli thai, student atum kevang bela yang juli thai chok chok lo. Tame non ta batai batai lason situation lo mo. Pala sudu pa, meni samri, pala sudu chua. Cholo to holo sudu chok chok lo ta bhul dela, bhul dela, cholo bhuji. Tame lason abatai batai koson lake. Lasi un-elo, mana condition ta netum ta kadokave ta, तो गलती किसका है? यहाँ पर लिखा था 200, আচ্ছা ভাই, আগৰ পৰা হৈ আছে, কিন্তু এইটো নাজানে নেকি? আগৰ পৰা প্ৰব্লেম হৈ আছে বোলে। ভাইয়া, আগতো প্ৰব্লেম হৈ আছে। Kono na, kono? Number bede. Nilong ta number bede lo. Kono na, driver man kono, driver man kono? Driver number bede diyo. Driver nilong ni lang na. बात कीजिए, 5 रुपए, अभी बोला तो 5 रुपए बोला था ना, तो 5 रुपए क्यों छोड़ा? अभी मैनेजर को बुलाइए। ना, ना, नदी का पानी नहीं है तो पेट्रोल तो करा। 500 रुपये में कैसा चलेगा, हाँ? कैसा चलेगा 500 रुपया? हाँ। मालिक तुमको छोड़ता है कि तुमको नहीं छोड़ता है? चलेगा। 200 के मांगा, 240 क्यों दिया? हाँ, क्यों दिया? तो? 240 क्यों दिया? वही ना। तो 40 रुपये कैसे चलेगा? अब यहाँ आपका उगाना नहीं है, देख। यहाँ अपने दूर से यहाँ पे काम के लिए आए हैं। लूटने के लिए आया है क्या? लूटने के लिए आया है क्या? তো এইটো কি হৈছে? আগৰ পৰা প্ৰব্লেম হৈছে, এইটো তই চোৱা নাই নেকি এইবিলাক বস্তু? नहीं, वो सब अभी हो गया है, कोई दिक्कत नहीं उधर का भैया। पकड़ो, इधर माथा मारेगा ये, पकड़ो। Oh, na, na, laso malik na lo, laso gari keplok bang, keplok bang. Gari yang punya, lagi, lagi. Kali tiko keplok bang. Mechanic. इधर देख लीजिए, इधर आपको डाउट है, इधर हम आपको दिखा देते हैं। नहीं, ऐसा तो बात करेगा। मैंने ऐसे खोल के यहाँ पे हम लोग प्रूफ किया था ना। नहीं, अभी बोल सका ना कि भाई लोग, भाई, आप लोग यहाँ काम करने के लिए। मालिक। भैया, हम भी तो, मेरा मिस्टेक हुआ था भैया। आप अभी गलती होगा, आप तो मालिक है ना यहाँ पर, तो आप तो ही मालिक है ना, देखना पड़ेगा। तो हमको नहीं देखने से कैसा होगा? हमको अंदर भाई, वो भैया लोग गया ही नहीं बोले, तो हम उसी टाइम उसको हम अथी कर देता। आप अंदर नहीं आए ना, आपको कंप्लेन करना चाहिए ना। Call lo to, hala thana call lo to. Thana call lo to. Thana call lo. Call lo to. Oh, si aphan call ni, meta thani than elo laphan ta. Pasano. Achulom ta condition son lo popo, komane tum pini det popo bang samri ti lason ni chokchelo, ison ta klem nangpo da. Agreement si tono bo to choklo chokchelo tame next time le kopine problem do ajat lo tame alangtum ba. Non men rat thengno pini nangpo alangtum. Lasi non thana police an hangpo kadokave lo. Kono condition nangpo. Dokmoka along dak. Dokmoka ka petrol pump lo la yo. Dokmoka petrol pump yo lahenlo yo. MSBM service station to ho. Lalo yo. Ani bang isu ba kaprek kaprek thono ni ke jangthu. Kanani longle, konani arloso alam kibo. Lasi non dak si dolo, lasi non aron ateng pensi klemlo, atumi heta kanghu ta longlo, Dokmoka along, kanghu long pen tame neplo, police along inanglo arideng pilo. Tame pini lethot ta case pinangkokpo. Laso ajoine si, kopi langtha, langtha. Kali pabang tha, pabang dano. Kono ni chingki, OC sir ma. Oh, sir. Hello. Nangkadelo vangpo pulo ma. Hodai ta mane ani vang ta lason batai batai pita student osomar masi jangthu thai kanghoi pu ya lo. Lasi non ta ha, thana hangpo koson dong alangtum nangkangsai ne, lason situation bar bar ke ning kangduklo. Si along tin petrol pump semi non Dokmoka ladak ho, Tekelangjun bak pani kedam a-road lo. Ladak lo yo, chiklo jonta bilang to ho, chiklo jonta ladak achulom heta lason jangthu kethai kepakom lo pu apot. Non abang ke phongtin lason problem duka kupon. ऐसे मत आइए, पुलिस हम लोग थाना बुलाया है तो बार बार होने से नहीं होगा भाई दे। पहले भी ऐसा ही प्रॉब्लम हुआ था यहाँ पर। Lasi non dak si dolo, a-condition abang non itum pini bomlo, lasi laso a-condition abang nangtum kena, laso kor iyat mane Bakpani যোৱা ৰাস্তাত এনেকা পেট্ৰল পাম্পত এনেকা ষ্টুডেণ্ট ল'ৰাহঁতৰ কাৰণে তেল ভৰাইছে, কিন্তু তেল ভৰাই 240 টকা, কিন্তু তেল ভৰোৱা মাত্ৰ 100 টকা দাম হে। সেইটো কাৰণে একমাহ হোৱা নাই ইয়াত প্ৰব্লেম হৈছে। যেনেকুৱা ছেম প্ৰব্লেম এনেকুৱা হৈছে যোৱা একমাহ আগতো এনেকুৱা ছেম প্ৰব্লেম হৈছে, কিন্তু আজিও এনেকুৱা প্ৰব্লেম এনেকুৱাতো বাৰ বাৰতো সহ্য হ'ব নোৱাৰে। কিন্তু এনেকুৱা বেলেগ বেলেগ ঠাই পেট্ৰল পাম্পো এনেকুৱা প্ৰব্লেম হয় বুলি শুনিতো পাইছে, কিন্তু আজিতো ৰিয়েলিটি চাব পাইছোঁ যে ষ্টুডেণ্ট কেইটাৰ কাৰণে ডাইৰেক্ট টেংকি খুলি কিনি চাইছে, এটা চেক কৰি কিনি মাত্ৰ 100 টকাহে খালী ভৰাইছে। Lasi kadokave Karbi Anglong arat putame lason cherok tok dodun nang, paso dak dei pute lahai atum aphan dak pini nangnelo. Along tin ta lasi non itum ta yo paklang daklo lasi lang cholo. Oi, cholo, cholo. Cholo, cholo. Cholo, cholo, cholo. Cholo, cholo. Ese lasi non dolo. Alo yo. Jo. Komatlo puria? Pilo? Kopilo puria ke? और करेंगे? फिर से करेंगे? फिर से करें। यार, नील दान किए, नील दान किए यहाँ पर। नील दान किए, यहाँ पे नील दान किए, नील दान कीजिए यहाँ पर। कान खोल के, ऐसे का कान, नील दान कीजिए। ऐसे नहीं, ऐसे का पकड़ के। ऐसे नहीं। वो भूरी ऐसे लगे, और यहाँ पर ऐसे रखिए। नाम क्या है आपका? किसे भूल किया यहाँ पर स्टूडेंट लोगों का? किसका मिस्टेक हुआ? सर, मीटर ऊपर चल गया है सर। मीटर कैसे ऊपर चला गया? मीटर। किसने बोला? मालिक ने की बोला ना, आपने बोला? नहीं सर, ये हमसे हुआ है सर। हाँ? हमसे हुआ है सर। किसे, किसे? वो मीटर टिपने में। किसे, किसे भूल जाता है मशीन में? वो बटन टिपने के कारण सर ऐसे हो गया है। हमेशा ऐसा गलती करता है क्या? एक माह भी नहीं हुआ भाई यहाँ पर। ऐसे काम के लूटने के लिए आया है क्या? एक महीना नहीं तो? भी नहीं हुआ और तुम चालू कर दिया फिर। इसे रखो। एक बार तो गलती होता है, दो तीन बार तो कैसा गलती होगा? बैठो, बैठो। बैठो, बैठो, बैठो। नील डाउन कीजिए, नील डाउन कीजिए, नील डाउन कीजिए। एक बार तो गलती होता है, तो दो तीन बार तो कैसा होगा? एक फोन भी नहीं चलेगा तो 42 रुपीज कैसा तू छोड़ दिया? बोलो तो। तो 200 रुपया होने तो 200 रुपया दे दो। Koson lo bong nangtum ini ke, koson jalo ini ke la yang tu thai ke. Koson jalo yang tu thai ke. Oh. Adung helo de, helo lelo, dak bas, dak bas dolo, mechanic. Dak ke. আপুনি তো জানে দে, আগতো, এক মাহ আগতো এনেকা প্ৰব্লেম হৈছে। अभी इसका बार बार तो ऐसा नहीं होगा भाई दे। एक बार होने से तो माफ हो जाता है, अब तो पता है, भगवान भी तो एक बार तो माफ हो जाता है, किंतु बार बार तो ऐसे तो नहीं होगा। ना, ना, आदमी लोग एक बार तो गलती होता है। गलती हो जाता है। तो दो तीन बार तो ऐसा तो नहीं है। अभी खुद पकड़ा गया, बोला कि 40 रुपया हम छोड़ दिया। 40 रुपया कैसे कोई छोड़ और कैसे छोड़ दिया 40 रुपया? कैसे छोड़ सकते? आप तो मालिक है, देखना पड़ेगा। 1 रुपया का हिसाब मालिक लेता है, 40 कैसे छोड़ देगा? इसका मतलब 50 पैसा भी टाइम दो, 50 पैसा भी छोड़ना नहीं है। Nangtum mama lo nangthai ke. Kali nangtum. Tong ningje thak koson lo, son lam put thak nang. 2 मीटर ही होगा, तो जाकर के बस खुल गया। हाँ, जाकर के मारो ना। पहले बार ये ऐसा हुआ है। Chiklo jon, chiklo jon ta. Pharo hini jangthu thai si, pharo isi jangthu do cholo jangthu lo. Khuli, bike tingki ta hek jok lo. Lasi non abang nep ke nep longlo, sami non abang aron ateng si sai bo si nelitum abang nelitum. Itum ke case pithur na, mane RTI kepitang do soda ko. Kagos pitang do. Mane achulo ma abang ke problem dokok tame itum ta Guwahati dokok ajo itum ta chinidetlo mati di. Seta non abang ke pini abang ke RTI kejok tanglo so sobat ho. Si RTI kejok tang abang isi pen dolo, itum abang ke thana kosonsi claim ma lalo. Tame mo padu ke emethang atum si nangpasiksak dunpo. Emethang Karbi atum si mo nangpasiksak dunji chobai lang. Komane amalik popo, komane popo nangpachingki vek po de ko ephansi. Ephansi kechokche puli po man tangke. Alo problem abang ke. Lo si emethang bong chirin tivet pote choklo pon klak to no da. Ta emethang bong si mo ta problem duli po da. Chino bala abang ke. Lasi jo dak henlo ho. Jo. Dokmoka alongsi dolo jo. Dokmoka alongsi jangthu kethai chokchedetlo. Jo. Asomar ke lalo. Komatuna poisa pon ke chulom ke? Komatun ni kepon ke dia abang pis ke chine dia ta. Suring ko pon dia abang alam abang samri pula son ke son alam abang. Suring ko si tangka 25 long mana hai. Suring ko poisa mat pon det ma pang samri. Alam abang samri lo sudah dah lo scan kori lo la ta jang si. Oh, lahelo de kadokave ta. Dak arong asor adung lo, alangli ke Hanse. Local ma dak asor lo. Sitame achulom atum ta lason problem dolo ba komane suri po isi suri kep ingkoi pon det amatsi pang samri to achulom ta lasi non abang ke. Itum kaike kecherok to kedo atum ke lason abang keklem kilo, aron ateng klem pon, unun eke aphi alam lo sita, non thana aphan jonai ke jonai lo, aron ateng dami netum ta otve thekthe, kengsai pada thekthe, tame isi kephere dam abang ke, mo, komane a-Karbi, mo, komane a-Karbi dolipo, ephansi akechokche, akelele pu nangpulipo, anta. Nangpulipo ne henlo Hemphu, ne henlo kelang abang pu, iphong kechokche ke nangdiya tha pulipo, imethang si chokcheli pu manta. Lasi lason atum aphan pu sami itum abang lang, charidun pame kaning lo ta dak jo. Dokmoka arni abang ta, lason petrol pump lo, batai batai lo. Ei, rakho! Lasi lason lo, iding kethi lo mo pen ta, lason padobong nai lang si, kethe keding dum sami nanglangdun non, jakong kethe dum sami netum abang ke pressure group lapen student organization pinakpot. Netum abang ke ladak abang pen lason klem lo kedam lo koson ma aron atang mane bidi sori kedo atum an ke nangpare dun non nangthan dun non kosonsi keklem kedam ne sami mo iphi pute. Hindun ba Karbi abang pen nangthan dunlipo nangpasiksak dunlipo lalo kesiksak abang ke. Nangcherai dunpo ne henlo Hemphu pupo do ditik. Pho lo. Lasi non abang ke jo dak si dolo. Lasi khana atum anta non ingkhong bomlo. Cholo, cholo nangpaklang muthu bompo.